Realmente una hermosa fiesta, fue muy emotivo porque nos volvimos a encontrar con nuestra gente, con nuestra comunidad, así que nos quedamos cortos por ahí con un montón de cuestiones que tenían que ver con lo gastronómico. Nos acompañó, gracias a Dios, el tiempo a pesar del viento y bueno, el resultado positivo porque fueron más de 1.500 personas aproximadamente. Según la foto que hemos visto, nosotros estuvimos dispuestos a atender a toda la gente que se hizo presente a partir de las 20 horas, pero realmente nos dio muchas ganas y mucha satisfacción el haber hecho la fiesta porque fue un éxito. Y aparte donde hubo muchas actividades, carreras de embolsados, por ejemplo, y otras más, ¿no? Sí, creo que le pusimos ese toque que siempre tiene o no, nos acostumbra el grupo Duque Insieme, que es interactuar con el público, así que bueno, hubo carreras de embolsados, espectáculos musicales, todo lo que fue la gastronomía también, todo preparado para que la gente disfrutara de un día celebrando a San Pedro y San Pablo en comunidad. ¿Un aporte de la Municipalidad de Colonia, Carlos? Sí, hubo un aporte de la municipalidad, nos entregaron un subsidio, que bueno, sin la ayuda del municipio nosotros no llegaríamos a hacer este tipo de fiesta. Siempre se necesita del sonido, se necesita de sillas, de tablones, todo lo que tiene que ver con lo gastronómico lleva también la materia prima y bueno, también los artistas hay que pagarles y entonces por ahí se hace muy complicado desde el grupo de jóvenes, que es un grupo sin fines de lucro, que todos los eventos lo hace con entrada libre y gratuita, que por ahí no tengamos el apoyo. Gracias a Dios, la municipalidad aún confía en nosotros, como hace muchos años, entonces tenemos siempre el aval de ellos en cada uno de los eventos que realizamos. Así que nosotros muy contentos porque es una fiesta del pueblo y para toda la gente.